Բարեւ սիրելիներ, բարեւ հալէպցիք։ Այսօր մենք հետաքրքիր հանդիպում մը ունինք Տիգրանին հետ, Տիգրան Թերզեան, մեր գիտցած Տիգրան Թեչ Քալըր։ Ուրեմն ես Շվեդ եմ, Հուրին եւ Տիգրանը Երեւան են։ Այսօր ամսուն 9 յուլիս 2025, եւ կ'ենթադրեմ, որ բաւական գեղեցիկ, որովհետեւ առաջին անգամն է նկարիչի հետ ինտերվիու ունենք։ Բարեւ Տիգրան, յուսով եմ լաւ ես։ Եվ լաւ, ալհամդուլիլլահ, դուն ինչպէս ես։ Ես ալ լաւ եմ։ Ինշալլահ լաւ։ Փառք Աստուծո, փառք Աստուծո, ամէն ինչ շատ լաւ է։ Տիգրան, մենք պիտի փորձենք քիչ մը հեռու երթալ եւ սկսենք Թերզեաններուն, այսինքն, եթէ ինծի պատմես, ովքեր եկեր են Հալէպ, մեծ հայրիկ, մեծ մայրիկ, ուրկէ եկեր են, սկիզբի պատմութիւնը Հալէպ, ուր բնակուեր են եւ այլն, եւ այլն։ Հոնկէ եթէ սկսենք ու կամաց-կամաց արդէն առաջ կ'երթանք։ Ես սկիզբը կը յիշեմ, որ ես Արաբկիրցի եմ։ Եղա՞ւ։ Արաբկիր։ Այո, ես կը յիշեմ պզտիկութիւնս, բանը, նենես, աւելի հօրս մայրը Սոֆիա Խաթուն կ'ըսէին։ Ամէն Իսկենտերունէն եկած են։ Եղա՞ւ։ Okay։ Իսկենտերուն։ Չեմիշքազաքէն ալ բան մեծ մամաս եկած է, մամայիս մաման։ Ասոնք ժամանակէն ի վեր Հալէպ բան եղած են, բնակած են։ Եւ հայրս ամուսնացած է բանին հետ, Լուսին Պօղիկեանի հետ։ Okay։ Եւ զաւակ ունեցեր է, երկու զաւակ, մէկ հատը ես եմ, Տիգրան Թերզեան, միւսն ալ Հերա Թերզեան քոյրս է, որ հիմա կ'ապրի Սպանիոյ մէջ։ Եղա՞ւ։ Հրաշալի։ Լաւ, ձեր առաջին տունը, այսինքն քու մանկութեանը տունը ո՞ւր եղած է եւ հոնկէ մեզի ինչ կրնաս պատմել։ 1952-ի ծնունդ եմ, մինչեւ 50-էն ի վեր նոյն տունն ենք, բանը, Գարը-Պատատ կ'ըսեն։ Այո։ Էմին Ռիհանի փողոցը, որ գետեզերք է, գետեզերքին կը նայի, առաջի հարկը, հոն ծնած եմ, մինչեւ այսօրս հոն եմ։ Մինչեւ այսօր հոն ես, հրաշալի։ Իսկ պապային աշխատանքը ի՞նչ եղած է։ Մեքենիստ էր պապաս, էր Սատ Ֆուրատ։ Սատ Ֆուրատ հոն պատասխանատու էր, բան, տրակտորի, մրակտորի նորոգութեան եւ ընդհանուր տնօրէնն էր, technician բաներու, գործնական գետնի վրայ, գետին վրայ աշխատող օթոներու, մեքենաներու, ինքը մուէտտեթ ֆեննի կ'ըսէին։ Okay։ Մէջը պարզ պաշտօնեայ էր, միշտ կու գար, երեք-չորս օր, հինգշաբթի կու գար, կը մնար ուրբաթ օրը եւ շաբաթ ետ կ'երթար։ Եւ ես աշակերտ էի այն ատեն։ Հա։ Հիմա եկուր ինծի ատոր մասին պատմէ, քու մանկութիւնդ, այսինքն սկսած մանկապարտէզ, հետո նախակրթարան։ Այո։ Ես մանկապարտէզ, Հայկազեան մանկապարտէզ գացի, մինչեւ Զայիկ, Զայիկէն վերջ երկրորդական վարժարան, նորէն Հայկազեան նախակրթարան, տղոց բաժին էի։ Նախակրթարանը վերջ Ճեմարան, Քարին Եփփէ Ճեմարան, հոն շարունակեցի իմ ուսումս։ Իմ ուսումը շարունակեցի մինչեւ իններորդ, ցուցահանդէսներ կատարեցաւ։ Ես գծագրութեան մէջ շատ մեծ ձիրք ունէի, գծագրութեան մասնակցեցայ։ Երկրորդ, 10-րդ դասարանիս նկարչական, իրիկուն նկարուած նկարներ նկարեցի, ցուցահանդէսի մասնակցեցայ եւ 11-րդ դասարան, 12-րդ դասարանին միջոցին մասնակցեցայ Զէթի գունաւոր նկարները։ Okay։ Եկայ մուտիր թերպիէն, հինգ հատ նկար դրած էի, մուտիր թերպիէն երեք հատը հաւնեցաւ, երեք հատը առաւ, ըսաւ որ ريشة ذهبية لطالب المدرسة Տիգրան Թերզեան, Ժամիայի թերթի մէջ գրուեցաւ եւ ինծի բան տրուեցաւ, վկայագիր, որ աս տղան 11-րդ, 12-րդ դասարանի լաւագոյն գծագրիչներէն էր։ Իմ ըստեզս Եզղիէլ Թորոսն էր։ Գիտցա՞ր, գծագրիչ։ Անի կ'ըսէր, որ դուն լաւ ապագայ ունիս։ Ես մէկ հատ անունը ետ, եթէ տաս նկարիչին, ուսուցիչիդ։ Չէ, գծագրիչը Հեզղիէլ Թորոս։ Okay, Հեզղիէլ Թորոս։ Այո։ Հայ է, թէ քրիստոնեայ է։ Հայ է, սրիացի է, ասանկ բան, այո։ Okay։ Բան է, հայերէն խօսի եւ զաւակներն ալ բան եղած են, դասընկերներս եղած են, բան է։ Միշտ կ'ըսէր, որ դուն ապագայ խոստանաս, լաւ ապագայ ունիս։ Ես միջոցին իմ քեռիս Ֆոթօ Վենուսն էր։ Եղաւ սեւ ճերմակի, սեւ ճերմակ կ'աշխատէր։ Իմ ընտանեկան պայմաններուն միջոցաւ սկսաւ, քեռիս մէկը պէտք ունէր։ Ես դպրոցէն վերջ կ'երթայի իրեն կ'օգնէի նկարչական։ Քեռիդ որ կ'ըլլայ Գաբրիէլ Պօղիկեան։ Գաբրիէլ Պօղիկեան, այո։ Այո, այո։ Հոն սորվեցայ սեւ ճերմակ նկարել, բաննել։ Ատկէ վերջ թէ կ'երթայի, բան, կը նկարէի հարսնիքներ, ես աշակերտ եմ, 11-րդ դասարան, 12-րդ դասարան, Okay։ նկարէի եւ թէ կ'աշխատէի եւ թէ կ'ուսանէի մինչեւ բաքալորիա։ Ուրեմն բաքալորիայէն վերջ ես աշխատեցայ Syria Color գունաւոր լաբորաթուարի մէջ, որ առաջին լաբորաթուարն էր Սուրիոյ։ Բացուեց։ Ասոր մասին եթէ պատմես քիչ մը, ով էր, ուր էր։ Բան, Syria Color-ը, բանի, Սուլեյմանիէի իջուածքին Թոնի Սթիքը կար, Թոնի Սթիքին քովը մուտք մըն էր։ Հոն էր, այո, հոն Հաննուշը եւ Ժոզեֆ Բաթլի իրենց էին, լաբորաթուար բերին գունաւոր։ Եւ մասնագէտ բերին Ֆրանչեսքօ իտալացի։ Okay։ Ուրեմն ժամանակուայ ընթացքին ես խանութ չունէի, բոլոր նկարիչներուն պսակները կը նկարէի։ Ֆոթօ Հայը կ'ուզէր նկարել, Ֆոթօ Տատուրը կ'ուզէր նկարել, Ֆոթօ Արշոն, Ֆոթօ Հալէպը, Ֆոթօ Գոգոն, Ֆոթօ Գոգոն, որ նորէն աչքերը, բան, չկրցաւ տեսնել, Տիգրան ըսաւ, հանդէսներս դուն կը նկարես, բոլորին կը նկարէի։ Մինչեւ, հա, մինչ աս մէկ կողմի մինչեւ որ ես ինքզինքս գտայ, բան, լաբորաթուարի մէջ, 1976-էն մինչեւ 79, 75-էն 79 աշխատեցայ Syria Color։ Այո։ Ուրեմն Syria Color-ի մէջ մասնագէտը պիտի ձգէր, 77-ին մասնագէտը ձգեց, չի ձգած, ըսաւ՝ Տիգրան, քեզի կը յանձնեմ աս լաբորաթուարը։ Ինծի սորվեցուց գունաւոր տպելը։ Բայց գունաւոր տպելը այն ատեն պզտիկ մեքենաներով էր, ամբողջ Սուրիոյ գունաւոր նկարները մեզի կու տային եւ ինծի կը ճանչնան բոլոր նկարիչները Սուրիոյ մէջ։ Կու գային ինծի կ'ըսէին, ասանկ կ'ուզենք, աս ձեւով կ'ուզենք, ես բոլորին ալ կ'օգնէի, մինչեւ բոլոր նկարիչները Հալէպի մէջ կու տային Syria Color։ Ես բան եղայ, փորձառութիւն առի իտալացիէն։ 1979-ին ես ընկեր մը ունեցայ, Մկրտիչ Մինասեան, որ ընկերս էր, մօտ ընկերս էր, ինծի ըսաւ, որ կ'ուզես նէ, ըսաւ, Տիգրան, անձնական խանութ մը բանաս նէ, ըսաւ, բոլոր նկարիչները քեզի գիտեն, յաճախորդ ունեցաւ։ Ուրեմն 1979-էն անձնական խանութս բացի իրեն հետ, ընկերովի, ընկերովի, իրեն նիւթականով, ես ալ նիւթականով, ինչ որ կրցանք հաւաքել, խանութը բացինք, Խանութը նոյն մեր գիտցած Սելլում հիւանդանոցին Այո, Սելլումին, Սելլումին իջուածքին, Սուրբ Խաչ եկեղեցիէն վեր, դիմաց, այո։ Դիմաց, ձախ կողմը։ Միասին աշխատեցանք, գիշեր ցորեկ առաջ, պայմանները, մինչեւ պայմանները մեզի, աշխատանքով մէջտեղ ելանք։ Գիշեր ցորեկ ես պսակ կը նկարէի, կը հաւաքէի, քանի մը ուրիշ դեկոր կ'ընէի, բան կ'ընէի, աս էր, այսինքն, հայրդ պաշտօնեայ է եւ դուն պսակներէն ամբողջ, պսակներէն աշխատանքներով կրցայ հաւաքել ես եւ ինքն ալ։ Երկուքս ալ բակալաւրեան վերջացած միասին կանգնեցինք Thatch Color, Technicolor էր առաջ։ Այդ կառավարութիւնը մեզի չձգեց, որ Technicolor անգլերէնով ըլլայ։ TC էր իմ բան, իմ, ըսենք թէ իմ Լոգոյին պէս, TC, Technicolor։ TC էր բանը, սա խորհեցանք, որ Technicolor-ին տեղը ինչ պիտի դնենք, ալ ըսինք, որ Thatch Color դնենք։ Thatch Color անունով բացուեցաւ խանութը, եկան մինչեւ տէր հայրեր, բաներ, ամբողջ բոլոր, ամէն կողմէն եկան, որտեւ ամէն եկեղեցի կը նկարէի, ամէնուն հրաւիրեցի։ Եկան, ներկայ եղան, մինչեւ 1980-ին չի բացած, ես եւ Մկրտիչ Մինասեանը Գերմանիա գացինք։ Գերմանիա գացինք, որ digital մեքենան բերենք։ Գացինք, մեքենան ապսպրեցինք, 6 ամիս վերջ եկաւ մեքենան, սկսանք մենք լաբորատուար աշխատիլ, բայց գոց։ 1981-ին խանութը բացինք եւ լման դեկորով, ամէն ինչով, սկսանք լաբորատուար բոլոր նկարիչներուն աշխատիլ եւ հարսանեկան նկարներ նկարել բոլորին։ Աս էր մինչեւ 1984, 84-ին Մկրտիչ Մինասեանը իր պայմաններուն միջոցով ուզեց բաժնուիլ։ Okay, ըսինք, բաժնուեցանք, խանութը անձնական մնաց, ուրեմն փոխեցի անունը, Տիգրան Thatch Color ըսի, գրեցի։ Okay. Անունը փոխեցի, իջեցի, Տիգրան գրեցի, տակը Thatch Color։ Ու անձնական եղաւ խանութս, եւ գնեցի խանութը այդ, եւ այդ 84-ին բաժնուեցայ եւ 84-ին ամուսնացայ։ Okay, լաւ էր ասի։ Այո։ Ատկէ վերջ լման հարսնիքներ, ինչ հարսնիքներ, միտքէդ կ'անցնի ամէն շաբաթ։ Հիմա ատոր մասին կը խօսինք, իմ։ Շատ լաւ, լաւ, քանի ամուսնութեանդ ալ շարունակենք։ Լաւ, Տիգրան, եթէ պատմես քու ամուսնութեանդ մասին, երբ եւ որու հետ։ Ես ամուսնացայ 1984-ին։ 84-ին Արաքսի Հեճինեանի հետ։ Okay. Իսկ Արաքսին ի՞նչ կ'ընէ։ Այսինքն Արաքսի Հեճինեանը Կիլիկեան դպրոց բան եղած է, Ավարտած է։ Ավարտած է եւ Թահլիլ Դեմի բան ունէր, վկայական ունէր։ Թահլիլ Դեմ կ'աշխատէր։ Okay. Այդ ձեւով բախտը եղաւ, միասին ամուսնացանք եւ երկու զաւակ բերինք։ Մինաս եւ Արա։ Մինաս առաջինն էր, երկրորդն ալ Արա։ Հրաշալի։ Երկու զաւակ։ Ի՞նչ։ Կ'ըսեմ, որ այսօր երկու զաւակ ունիս։ Այո, այսօր երկու զաւակ ունիմ։ Մինաս Թերզեան մեծս է, որ մահաֆազայի երկրորդ մասնաճյուղը բացած եմ ես մահաֆազայի մէջ։ Սա մահաֆեզին դէպի Սուընտեջին առջեւը, հոն մեծ խանութ մը առած եմ տղուս, որպէսզի հիմա ամէն մէկ տղաս խանութ ունի։ Իմ խանութս ստանձնած է պզտիկ տղաս Արա Թերզեան։ Okay. Եւ միւս խանութս Մինաս Թերզեան։ Երկու տեխնոլոգիայի մէջ վարպետն են։ Ինչ կ'ուզես, ինչ նորութիւն կ'ելլէ աշխարհի մէջ, ամէն առաջ իրենց քով կը հասնի։ Հրաշալի, հրաշալի։ Այո, ամէն ինչ, դրոններէն բռնէ, եւ ամէն մէկ պսակ 10 կամերայով կը նկարեն, 12 Jimmy Jib-ով կը նկարեն, դրոններով կը նկարեն, digital բաներով կը նկարեն, ամէն։ Հրաշալի, հրաշալի։ Բայց մինչեւ այն ատեն որ բացի ասի, 84-էն մինչեւ 90, 90-ին գացի ես Ճափոն։ Okay. Ճամբորդեցի, որ այն ատեն բան մը ելած էր, նորոյթ մը ելած էր, որ գունաւոր նկարը 20 վայրկեանէն կը տպէ։ Գացի, առաջին մեքենան եկաւ, որ 20 վայրկեանէն տպէ, գացի Ճափոն, Ճափոն ստաժ ըրի 15 օր։ Ուրեմն ճափոնցիները ըսին, որ մենք քեզի ինչ որ կ'ընես կոր, ամենաառաջ կը փորձեն ինծի, որ ինչ գիտեմ, մեքենան դրին, ինչպէս գիտես տպել, ըսի ասանկ է, ես professional նկարիչ եմ։ Ուրեմն ըսին, որ որտեղէն ես, Սուրիայէն, ինչպէս կ'ապրիս կոր Սուրիան, Սուրիայի մէջ ինչպէս կ'ապրիս կոր դուն։ Ես կ'ապրիմ կոր, լաւագոյն տեսան, որ բանը, ստաժը պէտք է 20 օր առնէ, ըսաւ, որ քեզի պէտք է 10 օրէն կամ երկու 24 ժամէն կրնանք քեզի սորվեցնել ինչպէս է աս գործիքը։ Նոր գործիքը։ Իրենք 15 նկար տուին ինծի, տպէ ըսին։ Առի նկարները, սրբագրեցի եւ տպեցի։ Քովը, իրենց քով 40 աշակերտ կայ ամէն կողմէն։ Ինծի ըսին, որ քու կարողութիւնդ բարձր է, աչքդ բան է, կրնաս կոր զանազանել գոյները, ամէն մէկ ֆիլմին ինչ պիտի տաս, ինչ պիտի պակսեցնես։ Անոր վրայ ինծի վկայական տուին, աղուոր վկայական մը, վրան ալ քրիստալ ապակիներ, գաւաթներ տուին, իբր նուէր։ Եւ ինծի պտտցուցին ֆաբրիկաները։ Եւ այդ ժամանակ ըսին, որ ասչափ աշակերտութեան կու գան կ'երթան, ամէնն ալ բան մը չեն գիտեր, դուն երկու օրէն դուն գործիքին գաղտնիքը առիր, սկսար տպել։ Լաւ, եկուր ետ վերադառնանք, երբ որ դուն պզտիկ էիր, քու առաջին կապդ քամերայի հետ։ Այո։ Ինչ անուններ կամ ինչ դէպքեր կամ որու, այսպես, որու կրնանք յիշել, երբ որ Տիգրանը առաջին անգամ, օրինակ, ձեռքը քամերա։ Առաջին անգամ քեռիիս քով նկարած եմ։ Քեռիիս քով առաջին անգամ, Քամերային հոն ծանօթ։ Քամերա Zeiss Ikon։ Zeiss Ikon քամերա սեւ ճերմակ։ Okay. Ուրեմն ես ութերորդ դասարան էի, ասի մտիկ ըրէ, շատ կարեւոր է։ Ութերորդ դասարան էի, նկարիչները ամէնն ալ նկարիչ ունին, ծաղկազարդ պիտի նկարեն, ծաղկազարդ, մեր կողմէն ծաղկազարդ նկարող չկայ։ Քեռիս ըսաւ, որ մէկը ունենայինք նէ, ըսաւ, կ'երթայ ծաղկազարդը կը նկարէ, ամէն կողմէն կայ։ Քեռիս ըսի, որ ես կ'երթամ կը նկարեմ։ Քեռիս, չես կրնար նկարել, դուն, ըսի, տուր ֆիլմերը, ես կ'երթամ կը նկարեմ։ Ըսաւ, որ ի՞նչ պիտի նկարես, չոճուխ ես դեռ, ո՞վ քեզի պիտի բանէ։ Ըսի, քեռի, ինծի տուր, ինծի մէկ ֆիլմ տուաւ, ա 15 հատը նկարէ, 16 նկար կը նկարէր քամերան։ Չէ, ըսի, տուր, սորվեցայ ինչպէս կը նկարեն։ Ըսի, որ քանի մը հատ ֆիլմ տուր, ինչ կ'ըլլայ, ինչ կ'ըլլայ։ Չէ, հազիւ 16 հատ կը նկարես։ Հինգ ֆիլմ առի, գացի հոն, ծաղկազարդի օրը, հինգ ֆիլմ նկարեցի եւ երիտասարդ էի, երկարահասակ, զիլիֆս երկար, փաթելեֆոն հագած էի։ Այն ատեն մոտայի մէջ էի, նկարիչները զարմացան, որ ես աւելի շատ սկսայ նկարել։ Վարդապետները եկան, ըսին, որ ամէն ժողովուրդը շուրջդ հաւաքուեր է, ի՞նչ կ'ըլլայ, որ ըսի, առաջին անգամ կը նկարեմ, որ ամէնուն կը նկարեմ, որ ֆոտոհայկը զարմացաւ, միւսը զարմացաւ, սկսան սաբոտաժ ընել ինծի, չոճուխ եմ ես, չէ, ինչու քով, որ ի՞նչ կ'ընես կոր, բան մը չէի ըներ կոր։ Քեռիս քով գացի, որ հինգ ֆիլմը նկարեցի, ըսի, ինչպէ՞ս հինգ ֆիլմը կը նկարես, ամէն մատ 20 նկար, 25 նկար, ըսի, հինգ ֆիլմ անգամ 16 զարկ, ըսի, ասչափ նկար նկարեցի։ Ի՞նչ ըրիր, ամէնուն ալ տուի, ըսի, ֆոտո Վենուս, ֆոտո Վենուս տուի, ըսի, բոլորին ալ տուի, ըսի։ Լուացուեցաւ ֆիլմերը, նկարները սքանչելի։ Եկող մէկ նկարը, երկու նկար, երեք նկար, չորս նկար։ Ատկէ վերջ սկսայ դուրսը նկարել։ Հիմա մէկ հատ ինծի հոս ձեւը բացատրէ, այսինքն դուն կ'երթայիր կը նկարէիր, յետոյ մարդիկ կու գային ստիդիոյէն, Վենուսէն, այսինքն խանութէն կ'առնէին։ Այո, ասի ծաղկազարդի ժամանակ կը նկարէինք։ Եւ Եւ սորվեցայ ստուդիոյի մէջ նկարել։ Սեւ ճերմակ էր։ Ինչ որ ես սորվեցայ, ես սեւ ճերմակ էր։ Բաքալորիայի ժամանակ էին։ Ես դեռ պրովէ էի, 8-րդ դասարան, 8-րդ դասարան, թէ կ'աշխատէի քովը, թէ կ'ուսանէի։ Գիտցա՞ր ինչ։ 8-րդ դասարան ես ծաղկազարդ նկարեր եմ։ 9-րդ դասարան ես պսակ նկարած եմ։ Քեռիս բան չունէր, ինքը, ես սինեմա կը նկարեմ, կ'ըսէր, դուն նկար նկարէ։ Եւ կը նկարէ, ես հասակ, տիպ, մարմին, աչք լեցնէի, աղուոր էր, լաւ էր։ Լաւ, այդ ժամանակուայ, Տիգրան, այսինքն դուն երբ որ դեռ 8-րդ դասարան էիր, այսինքն պէտք է ըլլանք մօտ 60-ական թուականներէն։ Այո, այդ ժամանակ, օրինակ, քեռիէդ բացի, բացի Ֆոտո Վինուսէն, եկուր քիչ մը մեծ, այդ մեծ ստուդիոներու, մեծ նկարիչներու մասին ալ խօսինք, ովքեր կային ուրիշ, բացի Ֆոտո Հայկը կար, Ֆոտո Հայկը կար, որ Հրաչը կը նկարէր։ Հրաչը ծաղկազարդին տեսաւ, տղաս, մի աս գործը մի ըներ, ինծի ըսաւ, մինչեւ հիմա ողորմած Հրաչ։ Ինծի առաջին անգամ տեսաւ։ Ասոնք Հրաչ Աւետիսեան, Ֆոտո Հայկի։ Այո, Հրաչ Աւետիսեան։ Այո, օքեյ։ Ֆոտո Հայկին եղբայրը, որ մահացաւ։ Օքեյ։ Ֆոտո Հայկն ալ մահացաւ։ Օքեյ։ Ատկէ զատ Ֆոտո Գոգոն կար։ Հիմա Ֆոտո Հայկը իրենց տեղը միշտ այդ մեր գիտցած եղեր է, Թիլելի գիտցած տեղը անկիւնի վրայ։ Միշտ հոն է։ Ի միջի այլոց Ֆոտո Վենուսը, քեռիդ, ատ ալ միշտ այդ տեղը եղած է, նորէն Թիլելի, նոյն տեղն է, չէ փոխուած։ Չէ փոխուած։ Այո։ Իսկ աս Ֆոտո Գոգոն, ասոնք ո՞վ են։ Ֆոտո Գոգոն, որ Ֆոտո Հայկէն դէպի վար պիտի իջնայիր, ձախ կողմի վրայ նկարիչ մըն էր։ Անունը, մականունը կը յիշե՞ս, Ֆոտո Գոգո ի՞նչ։ Ֆոտո Գոգո մականունը, աչափ չես յիշեր։ Ուալա եմա, ուալա եմա, it's okay. Հոն աղջկալագործներ կային, նոյն շարքին վրայ էր, եւ Ֆոտո Գոգոն ընդհանրապէս ազգային դպրոցները, հանդէսները ինքը կը նկարէր։ Հանդէսները ինքը կը նկարէր, մինչեւ Ճեմարան կը նկարէր։ Ես Ճեմարան վկայական առի, Ֆոտո Գոգոն նկարեց։ Եղա՞ւ։ Օքեյ, օքեյ։ Բաքալորիայի վկայական առի, Ֆոտո Գոգոն։ Ֆոտո Գոգոն նկարել, նկարել վերջ սկսաւ ինքը աչքերը չի տեսնար։ Օքեյ։ Փնտռել, փնտռել, գտաւ ու գիտցաւ որ Տիգրան մը կը նկարէ կոր։ Եկաւ ինծի ըսաւ որ այլեւս Ճեմարանի հանդէսները եւ Հայկազեան դուն կը նկարես, կը նկարեմ ըսի, ինչու չէ, բայց պիտի բաժնուի իմ քովէս ըսաւ, սիրով ըսի։ Եանի, ես Վենուսին քով կ'աշխատէի, ինծի ուզեց, քեռիս ըսի արգելք մը կայ, երթամ նկարեմ։ Չէ, ըսաւ, քեզի կը վստահին կոր նէ, գնա նկարէ ըսաւ։ Երթայի կը նկարէի լաւագոյնը։ Խմբային նկարէն բռնէ, առանձին նկարէ եւ հանդէսները։ Օքեյ։ Շաբթ դպրոց Սահակեան, Զաւարեան, Ճեմարան, դպրոցները կը նկարէի իր միջոցաւ եւ կը բաժնէին հոն, կու գային Ֆոտո Գոգոյին բան կ'ընէր, ամէն մէկը կը զատէր ինք անձնական նկարները։ Բաւական 4 տարի վերջ Ֆոտո Գոգոն ալ բան եղաւ, սկսանք ես բան նկարել, Ֆոտո Վենուսին քով բաժնել։ Բաւական մը ընելէն վերջը սկսայ ես խանութ բանալ, խանութ բանալէս վերջ քանի մը տարի ես նկարեցի։ Վերջ սկսան Վենուսին տղաքը նկարել։ Օքեյ։ Ուրիշ ո՞վ կայ, ասոնք Ֆոտո Հայկ, Ֆոտո Գոգո, ուրիշ քու ժամանակդ, կամ քեզմէ առաջ, նախքան դուն խանութդ բանալը։ Ֆոտո հռչակաւոր։ Ֆոտո Արշոն կար, Ֆոտո Չոլաքեան կար, Ֆոտո Հալէպ կար, Ֆոտո Ռամա կար, Գաբրիէլ Վարդանեան, Ֆոտո Ռամա, իրեն հարսնիքներն ալ կը նկարէ, Ազիզիէ էր, Ազիզիէ Ժան դ'Արք դպրոցին դիմացն էր։ Օքեյ։ Ֆոտո Յարութ կար, Ժան դ'Արք դպրոցին միւս կողմն էր։ Հիմա եկուր մէկ հատ այսպէս քեզի հարցնեմ։ Մենք ընդհանրապէս ասոնք գիտենք, որ մեր հայ տղաքն են։ Այո։ Մեզմէ զատ, օրինակ, արաբ կամ ասորի կամ, այո, այո, ինչ անուններ կար այդ ժամանակէն հին։ Դէ մինչեւ որ այդ ատեն Ֆոտո Էբլա կար, Ֆոտո Գեւորգ կար, Ֆոտո Նէ, նկատի ունիմ հայերն են։ Այո, ոչ հայեր, ո՞վ կային այդ ժամանակ հռչակաւոր։ Այդ ժամանակ Ֆոթօ Սաբբաղը կար։ Սաբբաղը, սկիզբը հայր, վերջը բանի, Ֆոթօ Լեւոն կար։ Ասոնք ալ հայ էին, վերջը ծախեցին։ Ատկէ վերջ բան կար։ Այսինքն ես կը փորձեմ որ հետդ հասկնալ, որ մենք կ'ըսենք, որ Ֆոթոյի գործը հայերն են։ Փորձեմ որ այսպէս վկայ ըլլալ, որ արդեօք բացի հայերէն այդ ժամանակ հռչակաւոր նորէն մարդիկ կային գործի մէջ։ Չէ, հռչակաւոր բանի պսակ նկարելու մէջ այն ատեն զօրաւոր պսակ նկարող չկային։ Ընդհանրապես իրենց պսակ նկարողները թէեւ աղջիկ չէին կրնար աշխատցնել։ Okay։ Ուրեմն այդ կողմերը իմ տղաս, իմ տղաս Հաֆազայի մէջ էր, ամենաշատ հարսնիքը նկարած է հիմա բոլոր Հալէպի լաւագոյն ընտանիքները։ Okay, okay։ Մէկ հատ նկարիչի մը մասին կը խօսին նորէն Տիգրան անունով։ Եթէ ատոր մասին, որովհետեւ ատ ալ կարծեմ Շարիա Իսկենտերոն, Ճեմիլիէ, այդ կողմերը։ Ֆոթօ Տիգրան կար։ Այո, այո, ատոր մասին եթէ բաներ մը պատմես։ Ֆոթօ Տիգրանը, ուրեմն, ես չէի ծնած, ինքը բան էր, սեւ ճերմակի մէջ վարուել էր։ Եւ լաւագոյն գործերը կը նկարէր սեւ ճերմակով։ Սեւ ճերմակ կը նկարէր եւ հօր անուն ունէր իրենց մէջ, որովհետեւ այդ Ճեմիլիէի մէջ հայ մէկը չկար իրմէ զատ։ Եւ իրեն կը վստահէին, ամէնն ալ կու գային քովը կը նկարուէին։ Ֆոթօ Տիգրանը, երբ որ տեսաւ, որ ես պսակը սկսայ նկարել, քովս եկաւ, ըսաւ, որ Տիգրան, ըսաւ, կրնա՞նք նէ, ըսաւ, միասին մենք նկարենք, երկուքնիս ալ Տիգրան ենք, ինծի օգնէ, ես վիտէօ նկարող չունիմ, նկարին մէջն ալ կրնաս նէ թեքնոլոժիան աւելցնել, միասին նկարենք։ Վերջին 5 տարիներուն սկսայ իրեն պսակները նկարել։ Վերջը մահացաւ։ Եկաւ հոս, Հայաստան եկաւ, ալ հոս Հայաստան պիտի տուն շինէր, բան շինէր, ինչ կնամ, չյաջողեցաւ։ Okay։ Նիւթականներ բերաւ, նիւթականը կորսուեցաւ։ Պայմանները։ Մականունը կը յիշեցնե՞ս, Տիգրան։ Այո։ Մականունը իրեն։ Խարաբոյան։ Խարաբոյան։ Okay։ Այո։ Okay։ Եւ եղբայր մը ունէր նորէն, ան ալ նկարիչ էր, Մամուն դպրոցին դիմացը։ Ասոնք նորէն կը նկարէին իսլամական հարսնիքներ։ Okay։ Okay։ Եւ ատկէ զատ, չորսին, Ֆոթօ Չամսարեան կար։ Okay։ Չամսարեանը Ֆոթօ Տիգրանին դիմացն էր։ Նորէն Ճեմիլիէ։ Ճեմիլիէ, այո։ Okay։ Եւ ատկէ զատ, Ֆոթօ Ֆրիալ կար, Ֆոթօ, Ֆրիալն ալ հայեր են։ Չէ, չէ, իսլամ էր։ Իսլամ էր, Ֆոթօ Ֆրիալ, okay։ Եւ բաւական անուններ կան, որ շատ հետենին բան չունէինք մենք, գիտցա՞ր, յարաբերութիւններ չունէինք։ Գիտենք, որ Ճեմիլիէ քանի մը հոգի կայ, Տիգրան կայ, Սաբբաղ կար, Մսաուէ Սաբբաղ։ Ասանկ բան, ուրիշ։ Okay։ Ի միջի այլոց նկարիչները ունեցեր են նղապէ Հալէպի մէջ, Նղապեթ Մուսաուիրին, այդպես։ Այո, կար, Նղապեթ Մուսաուիրին կար։ Եւ, օրինակ, մեր հայերէն մարդիկ եղեր են հոն, ես եղած եմ մէջը։ Ես եղած եմ մէջը։ Okay։ Ինձ 4 տարի առաջ, աւելի 5 տարի առաջ պարգեւատրեցին մէջը լաւագոյն նկարիչներէն եմ ըսելով։ Okay։ Պարգեւատրեցին քանի մը նկարիչներ, հայ նկարիչներ եւ իսլամ նկարիչներ, որոնք իսլամական բանի թաղամասերու մէջ են։ Իրենք գիտեն ով լաւ է, ով լաւ չէ։ Գրեթէ ընդհանրապէս մեր հայերը լաւագոյնը տուած են։ Okay։ Հրաշալի։ Լաւ, հիմա եթէ այսպէս քու փորձառութեանդ մասին խօսինք, թիւեր ունիս, օրինակ, որ 80 թուականէն մինչեւ այսօր դուն, օրինակ, քանի հատ պսակ նկարեր ես, արխիւ պահեր ես այդ իմաստով, որ, օրինակ, ունիս ասքան հազար, ասքան։ պսակները չենք պահեր արխիւ, արխիւ ֆիլմերը կը պահենք։ Okay։ Ֆիլմերը կը պահենք, բայց ժամանակուայ ընթացքով սկիզբը կը նկարէինք ֆիլմերով։ Վերջը digital եղաւ, սկսանք memory card-ով նկարել։ Հիմա ամբողջ memory card-ի վրայ է։ Ժամանակին սկսանք նկարչութեամբ, վիդեօ չի կար, սինեմա կար։ Սինեմա կը նկարէի ես, սինեմա կը նկարէի, նկարը կը նկարէի, սինեմա կը նկարէի 3 վայրկեան, 3 վայրկեան անգամը քասեթ կը փոխէինք, Պէյրութ կը ղրկէինք, կը լուացուէր ֆիլմերը, վերջը Հալէպ կու գար, ես մոնտաժ կ'ընէի պսակները կամ կնուքները, սինեմա նկարուած։ Ասի դեռ սեւ ճերմակ եղած ժամանակն էր։ Սեւ ճերմակ նկար կը նկարուէր, մինչեւ որ գունաւոր նկարներ ելան։ Երբ որ առաջին վիդեօ նկարած պսակներէս գիտեմ, վիդեօ ելաւ, 40 Մանուկ տարի վիդեոն, Քապլը Երկունցի 40 Մանուկի մէջ նկարեր են վիդեոն, վիդեոյով։ Այդ կամերան պարզ կամերա էր, video recorder դրի, անանկ նկարեցի։ Լաւ էր սկիզբը, վերջը ժամանակուայ ընթացքին տեխնոլոգիան աւելի առջեւ գնաց, կամերաներ ելան, կամերաներ ելան, քասեթներով նկարուիլ։ Կէս ժամ անգամ կը նկարէինք, քասեթ կը փոխէինք, digital նորէն։ Վերջաւորութեան հիմա սկսանք, բան, cartridge-ով նկարել կամ USB քարթով։ Այո, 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 հիմա զարգացած։ Բայց այդ արխիւդ, օրինակ, պահած ես, երբ որ դեռ ֆիլմի վրայ է։ Սաղաթել, ո՞ր մէկը պահեմ, հազարներով։ Հազարներով է, հազարներով են։ Ես պահած էի, պահած էի, ես մստավդահ ունէի, աս կռիւին ժամանակ մստավդահս այրեցաւ, այրեցին։ Okay։ Յարձակեցան, բաներ, գործիքներ կար մէջը, բաներ կար, ես երբուընէ բացած եմ նեգատիվներ, նեգատիվներ կայ քովս 1985, 86-էն կայ, ատկէ առաջուան նեգատիվներս, բաներս այրեր են։ Մինչեւ 90-ը այրած են, ինչ մնաց նէ մնաց։ Եւ բաւական թիւ է եւ տեղ կ'առնէ։ Սա անշուշտ, անշուշտ, անշուշտ։ Բան չէ։ Եւ պահել Հիմակուայ պէս digital ընելը, այո։ Digital-ը, DVD կ'ընես, քովդ կը պահես, կամ hard disk կ'ունենաս, hard disk-ի մէջը 20 հասնիկ, 15 հասնիկ, ամէն մէկ hard disk-ը ինքն իր բովանդակութիւն ունի, կրնաս ապահովել։ Հիմա hard disk-ի մէջ կը պահենք, որ ապագային մէկը պէտք ունեցաւ նէ, hard disk-էն կ'առնես, 5-10 վայրկեանէն copy կ'ընես USB-ի վրայ։ Եւ հիմա սկսանք USB-ի վրայ տալ բոլորին։ DVD-ն ժամանակուայ ընթացքին կ'այրուի կոր, կամ շատ գործածելէն կծուի կոր։ Հիմա USB-ի վրայ կու տանք կոր բոլոր մեր նկարած արդիւնքները։ Okay։ Հանդէսները, մինչեւ հանդէսները կը նկարենք, կու գանք, ամէն մէկուն USB-ի վրայ կ'իջեցնենք։ Թէ հանդէսի Այո, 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 հիմա լրիվ digitalize-ը փոխեց, բայց հետաքրքիր էր առաջ այդ ամբողջ նեգատիվը, այդ ամբողջ արխիվը։ Ամբողջը կը պահենք, կը պահենք, ամբողջ ֆիլմերը կը պահենք եւ թուագրուած վրան, թուագրուած, ո՞ր մէկ օրը, ասինչ թուականին նկարուած է եւ ասինչ տէր եւ տիկին անունները կը գրենք, զոյգերու անունները, կամ նշանուող զոյգերուն անունը, կամ կնունքները, կամ դպրոցները, ամբողջ պահուած էր։ Եւ բաւական պահուած։ Երեւոյթ մը կար, որ շատ լսած եմ, որ կ'երթային մեշթել կը նկարէին։ Դուն այդ փորձը ունեցե՞ր ես։ Չէ, ես մեշթել չեմ նկարեր։ Մեշթել նկարիչ ունէինք, Ֆոտո Վենուսին քով կը բերէր, կը բաժնէր։ Ես մեշթել ձեռքը կամերայով կենալ մեշթել չեմ նկարած։ Չես, այդ փորձը չես ապրած։ Չէ, Իսկ հոն հռչակաւոր հայեր, Ներողութիւն, ներողութիւն։ Իմ կեանքիս մէջ ունեցածս ամբողջ ցիրկ է։ Մինչեւ իմ տղաս, սերունդական է կ'ըսեն, յա, վեցերորդ դասարանի մասնակցեցաւ ընդհանուր գծագրութեան, բանի, մրցում։ Ուրեմն, իններորդ դասարան էր տղաս, մէկ անգամէն մեզի թելեֆոն եկաւ, որ Մինաս Թերզեանը շահած է գծագրութեան մէջ, երկրորդ դիրքը բանած է, արծաթեայ մետալիոն կ'արժանանայ։ Պզտիկ տղուս առի, Հայկազեան դպրոց գացինք, ըսինք, որ 3 տարի վերջ բան կ'ըլլայ, յայտնի կ'ըլլայ։ Ըսին, ասոնք Ճափոնէն եկած է, աս մետալիոնը Մինասին պիտի պարգեւատրենք։ Օրիորդ Ֆիմին էր ժամանակ, Ֆիմի Տէր Յակոբեանը պարգեւատրեց Մինաս Թերզեանը։ Գծագրութեան մէջ երկրորդ ելած աշխարհի։ Այո։ Շատ լաւ։ Ինչ հետաքրքիր դէպքեր, ասքան երկար փորձառութիւն, պսակ նկարելու եւ այլն, ինչ ասանկ դէպք, բան մը, որ չես մոռնար։ Վստահ եմ միլիոն հատ կայ, բայց բան մը, որ չես մոռնար։ Չէ, շատ բաներ կայ, կը ներես։ Ըսեմ, շատ բաներ կայ, շատ, շատ բաներ կայ։ Մինչեւ վաղ առտու ըսեմ, չի վերջանար։ Չի վերջանար, համաձայն եմ։ Ատոր համար մէկ երկու չեմ ուզեր, չեմ ուզեր մէկը լսէ, որովհետեւ ով որ ալ հետը պատահած է, կը զգայ, որ ես սխալ բան մը ինչու պէտք է ըսեմ։ Չէ, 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 այդ առումով չէ։ Լաւ, ուրիշ ձեւով ասենք, եթէ օրինակ քահրապա կտրուիլ եւ այլն, այսպէս խնդիրներ ունեցեր ես, պրոբլեմներ, որ պէտք է լուծում գտնաս։ Ունեցեր եմ, ունեցեր եմ, ունեցեր եմ, բայց շարունակեր եմ, ես առանց բանի, ինքզինքս առանց աւրելու, լման շարունակած եմ, մութին շարունակած եմ, ասանկ բաներ շատ եղած է, մանաւանդ Սուրիոյ մէջ։ Սուրիոյ, այո, այո, բան մը կը նկարէիր, օր մը միայն բան պատահեցաւ, չորս պսակ ունէի նոյն օրը։ Ասի մինչեւ հիմա կը յիշեմ։ Չորս պսակ ունէի նոյն օրը։ 40 մանուկ ունէի, Աստուածածին ունէի, Ռում կաթոլիկ ունէի եւ Սրիան կաթոլիկ։ Եւ ամէնն ալ ետեւ ետեւի էին։ Եւ կ'ուզէին, քովս եկող յաճախորդները կ'ուզէին ես ներկայ ըլլամ, թէ հարսի տունը, թէ եկեղեցին, որ կարգի դնեմ ամէն ինչ։ Մտիկ ըրէ, ասի երկու եկեղեցի նկարեցի, նոյն ժողովուրդը երկու եկեղեցին մէջ կար։ Երրորդ եկեղեցին եկան, Սուրբ 40 մանուկ էր։ Հա փեսան ներս պիտի մտնան, վրայից պրոժեկտորը չպայթի։ Okay։ Պայթեցաւ։ Երկրորդը դրի, նորէն պայթեցաւ։ Որ քեզմէ զատ ուրիշ նկարիչ չկայ, ձեզի բերեր են։ Ատոր աս բանը, աս դէպքը չեմ մոռնար։ Երբ որ կ'ուզեն որ ներկայ ըլլաս, որ ներկայ ըլլայի, գոհ կը մնար։ Ճիշդ է, ճիշդ է։ Մէկ հատ գիտես, եկուր բանին մասին ալ խօսինք, նիւթական առումով ինչպէս զարգացաւ։ Այսինքն առաջին անգամ երբ կը նկարէի, այդ որ քիչ առաջ պատմեցիր, ութերորդ դասարանին զարդը։ Հոն օրինակ նկարի արժէքը ի՞նչ էր։ Ինչպէս։ Նկարի արժէքը, գումարը ինչքան էր այդ ժամանակ, նկարի արժէքը բան մը չէր, բան մը չէր։ Մօտաւորապէս ես որպէս 15 ղուրուշ էր, 20 ղուրուշ էր, 25 ղուրուշ։ 15, 20 ղուրուշ։ Okay։ Այո։ Իսկ այսօր, 2025-ին, այսօր ինչքան եղած է։ Այսօր եղած է հիմա նկարը մօտաւորապէս 50,000։ Նկարը 50,000, okay։ Այո։ Պասպորտները, օրինակ, կը նկարենք 30,000։ Պասպորտները, որ առաջ 15 թուղթի կը նկարենք, հիմա 15, չի, 15 ղուրուշի։ Կը հաւատա՞ս։ 15 ղուրուշ, okay։ Դուն այդ ղուրուշով արդէն աշխատեր ես այդ ժամանակ։ Աշխատեր եմ, այո։ Ղուրուշով ես քիչ մը հաւաքեր եմ քանի մը ղուրուշ։ Okay։ Ղուրուշ ղուրուշ դնելով ես անձնական խանութս առի։ Կը հաւատա՞ս, պսակներ նկարելով, հաւաքուելով, անձնական խանութս առի։ Հիմա եկուր այսօր, այսօր տակաւին օրինակ կը բռնես կոր կամերա կամ Այո, այո, մինչեւ այսօրս։ Գծագրութեան առումով, նկարչութեան կը նկարես տակաւին, ոչ թէ շատոնց է չես փորձած։ Ես գծագրութիւնս մինչեւ բակալավրիային սկիզբի, որովհետեւ բաքալորիային վերջ, երբ որ գործի լծուեցայ, լաբորատուարի գործի լծուեցայ, չկրցայ նկարչագործութիւն, բայց թոռնիկս Էլազի, մաշալլա, ինծի պէս գծագրիչ, շատ լաւ առաջնութիւնը կ'առնէ, Մինասին աղջիկը։ Հրաշալի։ Պապային ելած է, պապան գծագրիչ է։ Սերունդական կ'ըլլայ կոր։ Այո, այո, այո։ Իսկ քամերա բռնելու, տակաւին այսօր կը բռնես, մինչեւ քամերա։ Այսօրս ես ստուդիօ կը նկարեմ։ Սաղաթի ստուդիօ, թեքնիկ նկարները կը նկարեմ, փասպորտները կը նկարեմ, որովհետեւ տղաս հիմա ինքը իմ տեղս կը նկարէ կոր, բայց երթամ նէ ես ստանձնած եմ ստուդիոն եւ յաճախորդութիւնը, տղաս ներսը մոնտաժ կ'ընէ եւ Photoshop կ'ընէ։ Ներսը ես չորս հատ, հինգ հատ պաշտօնեայ ունիմ, միւս տղաս ունի եօթ-ութ հատ պաշտօնեայ, մոնտաժ կ'ընեն եւ Photoshop կ'ընեն եւ նոր սիստեմներով եղաւ։ Ես կը նկարեմ digital, փասպորտները կը նկարեմ, թեքնիկ նկարները կը նկարեմ, ծաղկազարդները կը նկարեմ, Զատիկ կ'ըլլայ, ես կը նկարեմ։ Ստուդիոյիս մէջ մինչեւ հիմա ես Աստուած ուժ կարողութիւն կու տայ կոր, ես Փառք Աստծո, այո։ նկարեմ եւ իմ կարծիքս տամ։ Հրաշալի, ես շատ շնորհակալ եմ։ Աստուած քեզի ուժ, առողջութիւն, Աստուած աչքդ պահէ։ Հրաշալի, աչքդ։ Աչքս պահէ։ Շատ, շատ շնորհակալ եմ։ Ես աչքը, հիմա ուրիշ բան մը պատահեցաւ, ես Երեւան եկայ։ Օդակայանէն իջայ, Երեւան եմ, օդակայանէն իջայ, Տիգրանը, Տիգրանը, մալլեմ Տիգրանը, շուրջս վազեցին, հոս եկար, հոս պիտ բանաս, հոս խանութ պիտ բանաս, պտոյտի եկայ ըսի։ Իջայ քաղաք, առաջին իջնալս Սաղաթել, չես հաւատար, առաջին իջնալս եօթը-ութը տեսակ, 15 հոգի, 15 ընտանիք, մէկուն պսակ նկարեր են, մէկուն նշանտուք նկարեր են, մէկուն վկայականները նկարեր են, ամմօ Տիգրան, ամմօ Տիգրան, հոս պիտ բանաս, միասին նկարենք, ամմօ Տիգրան, ամէն օր հրաւէրի մէջ եմ։ Հրաշալի, հրաշալի։ Ուրի, բան մը կա՞ ուրիշ քովդ։ Ես երկու հարց ունիմ, Սաղոն։ Հրամէ, յալլա։ Այո։ Okay, առաջինը, ամենասիրած, այսինքն ինչը կը նախընտրես նկարել Տիգրանին համար, օրինակ, հարսանիքն է, հանդէսն է, ատ ստուդիոյի մէջի նկարն է, այսինքն գիտեմ, ամէնը կը սիրես, ես հաւատա, հաւատա, ամէն ինչ կ'ուզեմ ներկայ ըլլալ։ Ես սրանց բանն եմ։ Մանաւանդ հարսը առանձին նկարած ժամանակս։ Մինչեւ պզտիկներուն ինչ համբերութիւն կու տամ, որ պզտիկները նկարեմ։ Պզտիկ քովս կու գան պզտիկները, կը սուլեմ, մուսուլեմ, ձեւեր կ'ընեմ, որ ստուդիոյի մէջ եւ լաւագոյն նկարները կը նկարեմ մինչեւ այսօրս։ Եւ տղաքը կ'ըսեն, «Պապա, ինչ բան կ'ըլլաս կոր»։ Ես կը սիրեմ, պզտիկները կը սիրեմ, կու գան, կը նկարեմ լուան։ Բաւական մեծ-մեծ հարսանիքները նկարած եմ։ Մինչեւ, ինչպէս Կրնանք ըսել, ամենասիրած նկարածդ պզտիկ նկարելն է։ Ինչպէս։ Պզտիկ նկարելն է ամենաշատ սիրածդ։ Պզտիկ նկարել, հարս ու փեսայ նկարել, ամէնը, հանդէսները կը նկարեմ։ Հանդէսներ, բայց ժամանակը ամէնը չի ներեր, տղաքս աւելի սկսան շարժիլ։ Հասան, ոչ, կը ներես, տարիքս նորէն 70-ի վրայ, 72 եմ, ըսեմ, բայց ամէնը ինծի կ'ըսեն, որ չես ծերացած, նոյնն ես Տիգրան, նոյնն ես Տիգրան։ Հայաստան, աջ կը դառնամ, ձախ կը դառնամ, նոյնն ես, չես փոխուած, միայն մազդ ճերմկցեր է։ Նորմալ է։ Եկողին ալ կատակ կ'ընեմ, եթէ հարս ու փեսայ, հարսի քով երթային է, կատակ կ'ընէի ընդհանրապէս, որտեղ նրվըզ կ'ըլլային հարսերը։ Հարսերը որ նրվըզ կ'ըլլային, կատակ կ'ընէի, մատակ կ'ընէի, բան կ'ընէի, մինչեւ որ հարսը բան ըլլայ, ռիլեքս ըլլայ, ռիլեքս ըլլային վերջ կը սկսի ետեւէ ետեւի նկարել։ Աս համբերութիւնը ունիմ։ Հրաշալի։ Ուրի, երկրորդ հարցը։ Երկրորդ հարցումս՝ ամենասիրած, ըսենք, քամերադ կամ լենսը տարիներու ընթացքին ասքան փորձառութիւն եղել է։ Նիկոն։ Նիկոն եղած է։ Ես ամէն Նիկոն քամերայով նկարած եմ։ Կամ չէ, որ մէկը կը նախընտրես, այսինքն։ Չէ, չէ, digital-ը կը տեսնաս կոր, բայց դետայլը, ներողութիւն, հիմա թեքնիկով խօսինք։ Ժամանակին նկարը, ֆիլմի նկարը աւելի անուշութիւն ունէր։ Հիմա digital-ը ընդհանուր, ճիշդ է, բաւական ընդհանրացաւ, բայց ամէն մէկ նկար ինքն իր արժէք ունի իր ժամանակին։ Կրցա՞ր հասկնալ, Սաղաթէլ։ Այո, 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 այո։ Սկիզբը, օրինակ, բան կ'ըլլայ, Photoshop չկար։ Կու գային կը նկարէինք մենք, շիտակ կը տպէի ես բանով, digital-ով։ Հիմա բան կ'ըլլան, կը նկարեն բոլոր նկարիչները, Photoshop կ'ընեն։ Photoshop չեղած, ուրեմն digital է, ընդհանրապէս ինչ դէմքին վրայ կնճիռ կամ բան կայ, գիծ կայ կամ ժպիտը լաւ չէ ելած կամ մազը կողմէն դուրս ելած, ասանկ բաներ, background-ը փոխել, quality-ն շատցնել, աւելի զօրացնել, գոյները, գոյներուն հետ խաղալ, լաւագոյնը տալ, տղաքս վարպետ են ասոր մէջ մէկով մէկ։ Եւ բունն ալ վիդեոն է։ Վիդեոն ժամանակուայ ընթացքին, ես ալ վիդեո նկարեր եմ, սինեմա նկարեր եմ, տեսակաւոր։ Սինեմա եւ վիդեոյի տարբերութիւնը ի՞նչն է, գործիքը տարբեր է, նկարած ապարատը տարբեր է։ Վիդեոյին, վիդեոյին։ Վիդեո եւ սինեմա, որ կ'ըսես կոր։ Սինեման ճիշդ նկարի կը նմանի։ Ֆիլմի վրայ կը նկարուէր, package կար, ֆիլմի վրայ կը նկարուէր, ամէն մէկ ֆիլմը 3 վայրկեան կը նկարուէր, կը հանէինք, ուրիշ cartridge կը դնէինք, կը հանէինք, ուրիշ cartridge կը դնէինք, եւ Պէյրութ կ'երթար, կը լուացուէր։ Հիմա վերջը սինեման ելաւ, սկսաւ բանով նկարուիլ, քասեթներով։ Ասի երեք հանգրուան եղաւ։ Քասեթներով սկսաւ նկարուիլ։ Մեծ քասեթ էր, պզտիկցաւ, շատ պզտիկցաւ, մինի քասեթ եղաւ, սկսան նկարել։ Ատկէ վերջ, երբ որ մոբայլները իջան, digital կամերաները իջան, որ USB-ի վրայ սկսան նկարել, ժամեր նկարել։ Այո, այո։ Առաջ 3 վայրկեան կը նկարէինք, քասեթը կը փոխէինք, ըսենք թէ բանը կը նկարենք, վիդեոն կը նկարէինք, նորէն քասեթ 2 ժամ էր, 2 ժամ վերջ կը փոխէինք։ Ամբողջ 3-4 տարի անգամ մը մոտելները փոխուեցաւ, նոր արդիական մոտել եկաւ։ Սկիզբը 3-15 վայրկեան էր, քասեթը եղաւ կէս ժամ, 1 ժամ։ Քասեթէն վերջ USB եղաւ, USB-ն եղաւ 2 ժամ, 3 ժամ, 4 ժամ կամ hard disk-եր, կամերայի վրայ կը նկարուէր։ Շատ լաւ։ Հուրի, ուրիշ։ Ասոնք էր սաղ։ Ամբողջացնենք արդէն։ Ես պսակ մը նկարեր եմ հանդուր արաբայով։ Գիտցա՞ր։ Okay։ Ժամանակին։ Հանդուրին պսակը նկարած եմ, որ Քէյվանեանի աղջիկ առաւ։ Okay։ Եղա՞ւ։ Ահա։ Ազուզին, ասոնք հանդուր արաբայով, հանդուր ձիերով, Մանունի եկեղեցին պսակուեցան։ Վերջը ձիերով Հալէպի չորս կողմը պտտեցան, հարսուփեսան, ետեւը, առջեւը երկու ձի եւ ետեւն ալ հարսուփեսան բանի մէջ դրուած, շատ գեղեցիկ, ասոր պէս հարսնիք չեմ նկարած։ Okay։ Այսինքն կրնանք ըսել քու լաւագոյն։ Ինչպէ՞ս։ Այսինքն ամենալաւագոյն սիրած։ Լաւագոյնը աս էր, աս ալ, այն ատեն որ կամերաները digital չէր, ես հինգ կամերայով նկարեցի։ Ամենազարմացան, եւ ինչ նկարներ նկարած եմ։ Եւ վիթրինը դրած էի, կու գային վիթրինի մէջէն կը նկարէին ինծի։ Կը նկարէին հարսին նկարները, հարսին make-up-ը, հարսին թագը, հարսին հագուստը։ Okay, okay։ Հրաշալի։ Շատ լաւ։ Շատ բաներ կայ, Սաղաթէլ, ներողութիւն, վստահ, վստահ, շատ բաներ կայ, բայց չեմ ուզեր ոեւէ մէկուն խաթիրին դպնալ կամ ոեւէ մէկը յիշէ այդ վայրկեանը։ Գիտցա՞ր, վայրկեաններ եղած է, որ չուզած մէկուն ընդհանրապէս սխալ վայրկեաններ եղած է, եւ ես նկարած եմ, չենք, կը նախընտրեմ չըսուի, որովհետեւ ամէն մէկը յիշատակներ ունի, Եթէ մէկը ասանկ լսէ, ինծի բան պիտի ընէ։ Պիտի մեղադրէ։ Շատ լաւ։ Շատ, ես շատ շնորհակալ եմ։ Բոլորին քով ես անունս մաքուր մնայ։ Համաձայն եմ։ Չէ, անունդ փայլուն է, ամէն մարդ։ Գիտեմ, գիտեմ, մանաւանդ քու միջոցաւդ եղաւ նէ, արդէն գրիչդ անսպառ, քեզի շատ շնորհակալ եմ, որ խորհեցար, մասնաւոր շնորհակալութիւն քեզի։ Ամէն։ Խնդրեմ, մերսի շատ, մերսի քեզի ալ, որ Աստուած համբերութիւն տայ քեզի, Սաղաթէլ։ Աստուած գործը համբերութիւն կ'ուզէ։ Եւ սիրելով ընես կոր։ Գործ մը առանց սիրելու չի յաջողիր։ Այո, ասի ամէն գործի մէջ կ'ըսեմ, գործաւոր կ'ունենամ, գործաւոր կ'աշխատցնեմ, կ'ըսեմ, որ պիտի ես գործը։ Կու գան քովս գործս կը սորվին, մինչեւ հիմա, հիմա նկարիչներ ունի հոս Հայաստան, սորվեր են իբր թէ, սխալ կը նկարեն։ Սիրելով եւ մէջը սիրտ պիտի ունենաս, եւ ճաշակ ունենաս, կներես, սխալ։ Այո, այո, չէ, շատ ճիշդ, շատ ճիշդ։ Դիմացը պիտի տեսնաս, որ մէկը կ'արմարի, ինչ պիտի արմարի, դուն պիտի ըսես, դուն պիտի առաջնորդես, մինչեւ ես առաջնորդէի, հարսուպեսան բանով ամբողջ սրբազանները գիտեն, բաներով կը շարեցնէի, կը շարէի բոլորը, զոյգ-զոյգ, զոյգ-զոյգ կը մտցնէի եւ ետեւի մի քալէք, սրբազանները ինծի կ'ըսէին, որ նորէն դուն կը նկարես կոր, կ'ըսէին, ուրեմն սիստեմը, սիստեմով պիտի մտնան։ Կ'ընէի ամէն ինչ, լաւագոյն։ Այո, այո։ Ինքը եւ արհեստ է եւ արուեստ է, ասի անպայման։ Այո, այո։ Շատ լաւ, շատ շնորհակալ եմ։ Նորէն հարցում մը ունիս, ես պատրաստ եմ։ Որեւէ մէկ նկարիչի։ Շատ լաւ, այո, ես ալ ամբողջացնեմ։ Շնորհակալութիւն, սիրելի հալէպցիք, որ կը հետեւիք մեզի, շնորհակալ եմ։ Հաջորդ կ'երեւի, հաջորդ ընթրիքներուն անպայման նորէն կապի մէջ կը մնանք։